Kedék, Bu. Yang serba dia, Bu. Oke. Ah, niki pawangnya. Terus. Bapak Jokowi, silakan. Mana kamu, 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 kamu? Eh, enggak dong, Pak Diang. Nak sing ada ngelah pelih nih, orang. Buat taén, gék. Eh, jangan maju, kamu menggeledut di sini. Kamu sudah pernah diperkosa sama celuluk? Tuh, mulai ide nih, kok. Nah, tuh lah ide itu orang itu mau celuluk. Lah, apa sih seniman juga dia? Hah? Lebih bidang tuh, jadi yang dia tuh. Gitu, gitu. Dari jauh, dari jauh. Apa orang sih, Ten? Gitu. Enggak. Ale, ale. Sugra Waji. Waji 20. Nah, akhirnya suud Covid nyidang bo ngundang liak dini. Tapi top niki, suksma panglingsir titiang sareng sami. Yo. Enak tuh. Kencing lancar. Anggén nak BH mandang ledén. Sué ten ngiring ida. Jeg mula top. Kemenuk mula beda dari yang lain, penyidangé calonarang, repki. Ini demen kan. Dan satu pun tidak ada sisa yang kedatangan atau kerauhan. Yén kanti kerauhan lolos kauh, itu genungan nah. Tapi niki yang ini raga dasar, maka sedereng niki nglantur rahajeng nyanggra Galungan lan Kuningan, semeton titiang sareng sami dumugi pageh ngamong sasana darmaning agama lan darmaning negara. Iraga di Bali jani pemulai terkoyak niki. Ngomongang hari raya rajin posting, kéwala tidak rajin mempertahankan tradisi. Nampah hari Sabtu. Nah, penampah nika ngara, oh, Sabtu libur, Sabtu nampah, beli kita Galungané ajuang nak di Minggu nih kata. Iraga berpikir, jelemané waras apa sing? Pang sing iraga bani memposting, kita orang Bali, kita menjaga tradisi, tapi jagalah tradisi dengan sungguh-sungguh, dengan hati nurani, dan dengan perilaku. Sekali berubah, jeg selamanya apa berubah. Jujur tuh, panak tiangé begitu aja. Dé, sembahyang Galungan, Dé. Ngapain sembahyang? Hari kemenangan Dharma melawan Adharma aja nih. Terus kemarin kalah ya? Gitu. Kéngkénang nyautin tuh. Berarti setiap 6 bulan aja dia menang ya? Lagi 5 bulan sekian hari kalah ya? Gitu. Coba tuh jani kritis-kritis. Generasi jani kritis-kritis luar biasa. Ya, iraga dadi orang tua tidak siap dengan perkembangan zaman, maka kita akan ditinggal dan digilas oleh teknologi dan informasi. Makanya iraga saha melajah nih, yang mau berpikir jadi kemenangan Dharma. Oh, sing pidan Dharmané kalah, Pak. I Dharma kalah gitu. Kalah engkén, Pak, kalah spirit. Munyi, jadi jani gén, Pak. Ya karena jani puncaknya gén. Mun selamané ono penyajian, ada misi penyajian, Pak. Nyajian Galungané benyeken ya, ada Galungan, sing ada Galungan buung. Pengejukan, Pak, di juk, Pak, juk, bo, pang sing guak-guek, pang kala céléng, juk, pang sing guak-guek, jero bungut céléng. Tegul céléngé pang sing ngilah ngelicak, jaga ibuné pang sing mikir Galungan, kekremasi. Yu tuh, kén Galungan punyah, luar-luar di jalan itu, bluah, bluah. Buung, Galungan, kremasi bayu. Kemenangan Dharma melawan Rang Guru dari ini. Di penampahané tancebang pénjoré simbol kemenangan yén sing mati nén céléngé da nancebang pénjor karena belum mampu kita memotong namanya hawa nafsu dan belum mampu memotong namanya sifat tamas, kondén iraga menang, kéto suksemané mirip. Jangin masih mirip begitu bakal baca tuh. Tapi iraga nak ngomongang kemenangan Dharma sing seluruh Bali di Buléléng sing ngelarang Galungan, Pagerwesi. Karena konsep Bali ini berbeda. Inilah konsep Bali dengan konsep désa mau acara. Di Bali ini sing dadi patuang. Ten dados patuang, ingetang yén dadi patuang terus. Sing ngoyo jeneng jelemané cara manusa ngujang munyiné nenden. Ajak nadi Karangasem, piragané sampun Galungan iki. Karangasem aja ngomong pala patu bentuk bibihné. Nyebut dadi Klungkung lén, béh, percik raga sang Galung. Klungkung aja, nyamuk di Gianyar ada, wah, ke Galungan daé. Di Gianyar kan ada Galungan daé. Bu uling pidan bahasa Inggris ngetop di Gianyar, Galungan daé, Kuningan daé. Sing daé. Libur daé. Engkén dong, mémé mati daé. Kayang hari mémé mati ya tuh. Gianyar. Ke di Denpasar tugak-tugak, jero Galung jep. Jero Galung lao dong. Ke di Tabanan, wah, liak kayak ke Galung no. Céléng kayak mati. Nah, Tabanan dari sakti. Sing jelema kan di paling. Onyo, alu, lasan. Wéh, mai alu. Kijo lasan. Oh, kéngkén sing nyama tonyo. Bo ngauhang ke Negara serempet kapal feri bibih. Wah, Galung sih bayo. Wah, kéngkén Galung tuh telah céléng mati. Wah, ya kita bapak pedih adén. Yang penting intinya bersyukur. Nah. Yang penting intinya bersyukur. Ya, urutan deh. Iraga milu ngaé video gitu. Terima deh dong. Deh, cang milu ngaé video lo baik lagi. Itu nih bersyukur. HP di muka. Panaké mabalih beli joh. Yang penyengker urutan. Pokoknya bersyukur deh. Ah, jangan dendeng deh. Ah, kok panaké amah gitu panaké. Iraga nak di Bali konsepnya bersyukur. Seken, munyi ni mati seken. Bersyukur apa aja ada tuh ajeng. Maka ada nampah kebo Galungan pang makeloan, koné Betara Leluhuré wareg. Bé kebo aturan. Yén menapa nampah bé céléng, karena iraga di Bali itu céléng pinaka tatakan ayah. Inggih ngono sing tatakan ayah tuh. Iraga diajarkan sabar jak céléng itu. Céléng itu luar biasa buron, iraga di Bali melajah kén buron. Iraga di Bali melajah kén buron, melajah kén siap. Siap nundun amat tuagan siap kén ibuné. Bangun jam 6, jam 6, jam 6. Padahal siap di kuungané. Ya otomatis tuh. Asal bunyi siapé jam peteng. Semengan bu, bangun, bangun jam 6. Asal céléng munyi itu pertanda baru siap tuh, mang, mang. Yo, capcay. Si dadar, si pora, setengah ini bin. Céléng ngamah. Sampi gitu. Makanya liu jelema jani cara beburon, cara céléng. Pakai. Cara céléng. Panak tiangé cara sampi bin, seken to. Ngamak susu sampi uling cenik. Kurenan magaé di bank. Semengan masuk, kali nem masuk, bang nyonyo panakné malu. Petengné raga nganggo pelalian. Semengan panakné bang, begitu kali ke kantor, begitu mulih bin pres, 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 celepang ke botol, celepang di kulkas, bin berangkat. Bo jam tengah 4, bin juga mulih, bin pres, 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 bin celepang ke kulkas. Begitu ngorin kulkasé ja aba masuk. Nyonyoné wadin kulkas, BH-né ganti ben kulkas, gitu. Makanya sing kuat gitu susu sampi, man. Makanya jani panaké cara sampi. Dé, umah piringnya malu. Cara sampi. Karena biasa ngamak susu sampi. Makanya raga apa yang kita makan maka akan menjadi hal seperti itulah. Makanya ngiring ajengnya. Yang intinya bersyukur. Urutan, Dé, déndéng, Dé. Yang penting bersyukur, kanggoang sama tabia. Nasi. Obong-bongan nasi. Kemarin luar biasa hidup iraga di Bali, happy-happy, kerupukan, ngurutan, apa orina ngelawar, bakal iraga kenapa nempek nampah céléng di natahé. Nah, iraga nyamleh, jumah di pekarangan pun nyamleh. Nampah céléng di natahé, tandelang di bungut, di bucun poné, gorok pang nyak keprus kéto getihné si malu, ulung di natahé, satmaka masamleh di pertiwi. Jani jlén, meli bé siap, meli bé céléng, nak lén masamleh iraga mayegan. Coba pikir, kapan nampah céléng, nampah siap jumah, caru meli, siap meli, serba meli, iraga sing masamleh jumah, pang taén masamleh ngajak nyama, saling tusuk ngajak misan, saling ugug. Muncullah darah manusia, diganti darah binatang zaman dulu dengan darah manusia. Makanya karang iraga ini dadi karang suwung. Sing sering nyaman yang ini kena kéweh ngomong yang ini udah di mangku gedé. Jadi CM, celep ontong emas, jadi celep ontong mangku. Iraga berpikir, wan ngayah di rumah dompél, siluk WC dua, sing tawang WC sulinggih pakai celepin. Mara mencelep, itu mantra gitu kan, mara masuk di WC sulinggih ternyata. Bener galir bungutnya tuh. Ini ngarih WC harus khusus, WC mangku. Nggih, niki dari Dharma Wanita mana niki? Dharma Wanita Persatuan Ten Bingin nggih. Terus ring punapa titiang sanggar kénten anu napi tenang? Napi itu? Oh ya. Sanggar ces pleng. Ces artinya cepat, pleng artinya pegat, cepat putus. Putus dalam artian cepat menguasai apapun yang diberikan oleh pelatih. Ces. Lapang teman kan artinya aduh-aduh. Ini ngai punyan gedang sing memodal sana. Ini sing punyan gedang, ini cucung gedang. Ini gedang konin kepus pungsed mapasang. Ngomong-ngomong, sanggar ces pleng, besok kita berangkat ke PKB ya, besok pembukaan ya. Ya, kita menggambar di sana ya, Sukawati ya. Ya, menjalan ke Pantai Lebih. Mau kiis. Ini menggambar lagi dulu, di bungut saya balik. Ini gaé nang seken, gaé nang. Luung ya bagus kenying nanging lajur cara celuluk. Lu bisa aja deh. Pokoknya gua suka gaya lu. Mang. Mangku, mangku gedé, mangku, mangku gedé, bungut mangku gedé, cara celuluk. Buat taén gék. Eh, jangan maju kamu, mengkeledutan di sini. Kamu sudah pernah diperkosa sama celuluk? Ini celuluk. Sudah biasa apa itu kamu itu? Ada nih, makanya kita mau winten. Gedeg aku ngap, masa aku dibilang celuluk. Padahal aku kan anak celuluk. Mana do kéto, Mangku Gedé, rahayu Mangku Gedé. Nggih, mungkin marep Si bungut ci cara sekah, bin ajum ci bin lébang ci. Sing yang mula kéto mungkin kamati nak kalajeng sama. Mangku Gedé. Ora aja mati. Ngomong maji belajar, maji ngomong dija ci ngigal nih. Di gumi kemenuh nih, nyén adé-adé ci tutur nih. Para surya dini Ratu Prana akéh dini macam-macam dini. Justru dini tu Prana di griya kok. Tapi kan ini wong idang nih sugra di tiang gitu. Yang Dwi Jendro dini melinggih tawang ci. Belajar maji jelema apa tawang ci? Dija ci nih apa nih kadén ci, ha? Apa nih? Apa nih? Nih, bo beringin adané pada tawang ci. Kenapa adané beringin? Kenapa? Beringin. Beri. Bring, bring. BRI. Ingin, ingin, kalau ingin tabungan yang bagus, menabunglah di BRI. Jijak mah. Karena liak dini sehat. Ini sehat. Apapun makanannya, minumnya Teh Botol Sosro. Makanya pergi no kuah, maro minum je langsung Teh Botol Sosro, tekau lagi. Rajin maji ngomong. Ini nak wikan-wikan nih sugra tiang waktu tinggal gini. Meskipun jero mangku nih dini, jero mangku nih. Mererot tadi sekauh sujén anjing. Sing sujénan. Kamu cantik ya. Kuniang sing sujénan. Engkén. Pro. Kok gedé? Hah? Macam-macam. Ini pimpin nih. Gus taksi. Awak sih banyak ngomong. Ida bagus. Ten Gus Taksu, niki Gus Gedong. Ida bagus Taksu. Heboh tuh mangkin tuh, nih. Lu bidang lu kéné. Jago lu. Tuh mengelah ide nih kok. Nah, tuh lah ide itu orang itu mau celuluk, dah apa aja sentimen juga tiang. Hah? Lain bidang tuh, jak tiang, tiang tuh. Gedeg. Dari jauh, dari jauh. Apa orang sih, Ten? Gitu. Iya. Oh, macam gumi kemenuh nih pelajen masih dari lemau. Nyén nih, anggo griya wakéh dini pelajen masih ngomong, udah awak ke masih ngomong, kangin makau masih ngomong, matur pelajen boy. Dini basa alus pelajen boy. Yén mani cika griya waduh tepuk cicing, kan orang cicing. Sugra tu, nika asungé, kuda madué putra, kéto nak matur. Sampun sué sarén tabuan nika. Bungut si sarén tabuan. Kalau pelajen pasti yang lemo. Nika ida sampun nika. Nika! Sekat dadi mangku stres. Ibi serati pingsan. Agak kéné di balian. Ada di tempat yang kita dulu dumai kita pun noak. Ingat. Genep beli yang aja panaknya. Sugih. Bah, ancangnya. Apa dia? Wadah lembu. Ngomong bangsat, boy. Kasar ngomong bangsat sudah di. Iya, bank itu adalah tongos penampungan. Sat, itu adalah satuan penampungan. Makanya ada beringin. Nah, kalau pelajin masih ngomong Cina, pelajin masih ada awak masih ngomong kéné luwih né. Dija ci ngalih perkumpulan sekaa truna yang luar biasa, tetinggal ci mara ci ka pura, nunas ica ci, tukang sapuh lén ada, ci ngejak ci muspa kéto yang ci bungan ci. Nak dini nak nyapuh nak kéto nak melajin. Sing jero pura dalem ci, lulu ci yo. Yé, nak muspa mulu ya kang bunguné pang nyidang muspa itu tong sampah jang bunguné kéngkén mak muspa. Suud muspa é bojog. Sing ada bojog muspa di tegunungan bojog. Ci orahang bojog. Nah, terima kasih dong. Tapi dong né. Menurut dong. Nah, kalau belajar masih kéné bersih pura dalem, dija ci ngalih pura dalem bersih kéné. Suud muspa ada nak nyapuh. Masih lulu ké muyak. Belajar pura dalem apa kéné belajar Cina yang menurut Betara dalem nah wangi. Adi Betara dalem. Kan di pura dalem to. Kan pura dalem. Oh, Betara dalem oh. Ada pura dakén. Lanjut kuburan cangé bén bén. Pusing kan? Sing dibilang. Terus ilang to paling adané. Kakala ci mani yén bo tawang pura to bangsa ada maling jin apa sandian kata wangi. Waduh, pengilang yuk. Tadi kita nih. Oh, pesandian ya, né mangkin man rapat pengurus maling di tengah. Inju macangnya ada sing pesandian. Berapa jenenge? Kerangkeng. Ini kerangkeng nih. Mbok cang pura kayak Betara sing ada di pura. Tadi kita sing apa kunci kan? Ya mau sing nawang apa? Cang ibi man cang kantor polisi bi. Inggih. Makanya cang sing ngidang milu ngigel bisa. Sing ngigel anak ibi. Kéné ada timpal pisaga lo dumai ngelaporan. Inggih lah né. Cang orang si ada musuh ya, ya? Cang maling sampi orang. Aja orang maling sampi nih. Terus ngerti masalahnya, cang di polisi petakonnya, "Kamu mencuri sapi ya?" "Enggak, Pak, saya nyaman mencuri talinya saja. Sampinya nutup," kata. Rumah aja ada kéné tumpuannya sugih langsung ya. Ini cuma cang pelacur. Nah, men cang nang maling tali ini sampiné nutup ané pelingin. Bojog é. Sing bojog ngadilin tuh. Tuyul, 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 tuyul. Yén to anu ci ngeling sabar jaman sana. Angkala pelajin ngomong dija né gumi Kemenuh. Kemenuh. Angkala nang orang gumi Kemenuh né pidan ané madan Wanasari dini. Genah né tegal Wanasari né dini Pandawa pidan. Angkala gumi Déwa Ratu luih né. Oh, gitu. Yé, angkala né boné madan Pariangan, angkala dini pang kuda sing ngayah dini tiang sing sabar. Pasti sabar, apa ngawinan? Apa ngawinan? Yéh, ulung. Itu ruwet tuh banci malu. Yéh, ulung sabar dané. Dadi macangé sabar aja dané, tapi sing yéh ulung. Apa ulung? Batu. Apa dia? Mak Pak Sabah ada megaé di perusahaan batu ya. Pak Sabah mulih tuh. Nu itu Pak Sabah tau? Nu. Nah. Kalau orang ngenang batu masih ci. Tuh, bodoh bisa tuh, bodoh bisa. Kau tuh bodoh. Bangko ke di Balori. Mangku gedé sing dadi ngauk-ngauk. Alusan dék cokot yang lagi. Bakso halus nah. Mana yang ketemu jago taksu bakso halus. Aduh, nika koratan buyungé ada sageng. Koratan buyungé apa? Tai lalat. Ada koratan buyungé neket di kénten kanjung irung itu. Lajin bukan ci awak ci kéné persatuan luar biasa dija ci ngalih penabuh akan misi gerong nih. Hai. Ini pelatih. Namanya siapa? Hah? Sudah punya pacar? Belum? Itu cang trauma sabut sing ngomong gitu. Iya. Bercang saya pidan ugan kuliah aja Gus. Iya. Tangkil ke Batukaru. Oh? Ada bapak ngajak panahnya cekek di panahnya. Payu nih. Neng cang. Gus mau payu. Hai cewek sing toleh. Cang mana ngajak kuanen. Hah? Bapak alih cang, "Pak, sing alih mantu." Saut bapaknya. Alih tapi sing raga gitu. Sakit hati begitu minum Baygon. Ci belum gue ngumi. Aja no. Kali cewek tuh harus lain. Oke, jalan. Jadi, hai cewek. Eh, gek, gek. Tolong dong, mundur dikit, mundur dikit. Mundur dikit. Sing. Mundur ké ya. Namanya siapa? Namanya siapa? Yang mana yang mau mesaut? Terserah kamu, saya. Eh, ngoyong malu. Ngoyong malu nak. Kamu ini terlalu berat ini. Tapi cocok jadi kurenan itu ya. Sama aku, aku mokoh, kamu berat. Saya suka yang molah. Oh ya? Apa hilang? Tadi gitu. Oh, batuk. Saya ini belum jegek-jegek tinggal. Itu jegek lagi yang sejenan itu. Pembina gerong ya lu. Pembina gerong. Ini anak anu. Pembina gerong. Penabuh tinggal aja kéné luwih né nak dini. Bisa. Penabuh udeng batik. Destar batik ngisi bunga pucuk palsu. Ini sebenarnya mudeng apa puruh? Perkembangan zaman adané ngap. Ci jelema sing nawang apa, ci né ada perkembangan zaman. Puruh orang ci. Ini kan lebih hebat nih kan ya. Pakai helm. Kamu gingsul ya? Sama kayak aku. Kamu gingsul yang satu, aku tujuh. Sing gingsul bungut sih. Apa? Samrak kan. Ya, tapi kan pede, luung gitu daripada ci ini tinggal ci lagi penabuh kéné. Ci sing lah penabuh kéné, penabuh dini nah jan-jan. Penabuh, jangan sampai siap ada sih. Di luung artinya ya. Penabuh jangan cuma waya-waya. Oh, kebiasaan, eh? Gus mah minat. Masa kebiasaan, eh? Sing umur nih. Masa sing ya? 79 paling muda. Wih, jelek-jelek jeneng nih. Boleh sugienan. Penabuh cangir bisa megamel sambil nyedot pipet. Tadi gitu. Oh, bungut ci benan kada ci ban sing tua benan. Lajen pengajian anak menak mana lingsir, yang sing ada lingsir kada ci ada baju jani. Noro ana sing angluwihaken ikang atanayu sing ada luwih tresnan ira rama teken panak pada wanci. Masalahnya? Lajen mengaji anak tua, angkal anak tua tu apa ngawin anak tua tu panjang wisane. Apa? Kadang ci ulian ci liung lapis terkenal ci dari sengap. Yan boy ci bisa metakon anak tua, ditu anak tua tu bisa umur panjang. Rama tepuk nanang nang. Nang pemedang. Cang begitu. Inggih. Pemakanan, saut sing. Bisa saut di. Mati nah. Ci mémén ci dah jawab nanang bangkau. Mémén siapa yang ngomong, "Mé, medar, Mé." Sing mesti mesaut. Inggih loh. Bongol. Mula ci sing dén, mula renguang kéné bernama ci, kalau nama ci enggal bangkau. Renguang ci sing dén. Sing bapan cang mati itu bukan ulian sing runguang. Apa dong? Ulian gelem. Gelem mikir lagi. Pikun. Tadi bisa mati? Sap ya. Cing, lalu, lalu, cing, jawab, cing. Ah, kalau belajar, cing, cang, raman, cing, cuma, kira kada, cing, nanang, nang, nang, mau benar. Mana cing, raman, cing, melem tuh. Lengar ke pojok. Helm orang ci itu banget nang sibuk tuh. Ini nih. Nang, nang, nang mau medar, gitu, kéné nanang aja. Kéngkén mun kalin mun nanang mun nang elu sing anu, sing jemaah nang nasi nah, kono mati bin 1 tahun, bin 10 tahun, bayu. Nyén, di kono. Cik, nanang jaé. Oh, kono nah. Kono ada nanang sia. I Wayan kono. Jin sama. Si sekan ada nanang ci, Wayan kono. Sing gabler. Sotring sih. Di, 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 di. Dia nggak kenal duit. Beberah, merkak. Bagi nak bagi lemak dikit. Cero, cero artop kéné, apa dan meceperan belakang tuh kéné, mau nanang. Bagi, bagi lemak sedikit. Jangan biasakan megamel tuh kaki di atas kenang, nggak boleh. Ini kaki di atas kenang. Oh. Tangan itu. Eh, bojok. Ini tangan, ini, ini, tadi si bau nih. Tangan tapi mau jaket. Si mau jaket. Mas selop. Selopen. Duh. Duh. Eh, tidak rayu. Rayu, rayu. Kita kan sih. Lo sing ketemu ya itu. Nu masih jelek gitu. Tuh. Bang. Umurnya ke bawah. Gumuknya gerubuk. Coba tuh mikir. Coba tuh mikir dong, suka-suka. Latihan. Ini, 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 sampai sing, sing. Kira-kira gumi gerubuk. Bener, gumi gerubuk. Nyén ngoren, nyén. Hah? Nyén ngoren. Coba. Nyén ngoren jangan di sana. Bener, oren, cing, lu, cing, udah, cing, besau. Mak, kita pada, kira-kira gumi gerubuk, oren jangan, cing. Gerubuk gumi, cing, Maria, mati, cing. Nyén orang, cing, mati. Cing. Cang marah ngomong, go, saya, go, sakso. Engkén. Nah, ragané jani bo ngeboh hong bin. Nyén, teh, nah, oh, ini udah dayane. Apa? Nasi, nasi bubur, jemong. Apa? Itu apa? Eboh, eboh. Coba ada darah bubur teh. Sing, tangan. Eboh udah gedé, anak mokoh, hang. Nyén, ragané. Au. Iya, dong. Wis asu. Wis asu. Iya, nah, orang suka melinggih aja nih. Eh, kocak. Nih, nih, Apa di matan sini dia apa mau gedé né? Macam. Ni. Berasa tepuk cang ki. Cang kamu né apa né tepuk siapa tepuk sini apa tepuk sini? Nyén dong. Awak ini. Nyén. Udah kalau saka. Tuh kan. Tiang beseken mau besen bibi. Dong milu megamel. Tuh kalau iya. 3 tahun ndak bertemu bahaya tuh. Ya, makanya kenapa 3 tahun tidak? Ketemu tidak? 3 tahun kok ketemu. Makanya dia Matur ya Ida sing kéto carané. Ida gedé di luar. Eh kakak, masih rambut kok editing tuh? Aja nih kalau masih ngerti. Ci sing ngerti mana benar? Gumi gerubuk. Benar gumi gerubuk udah ci besung. Benar daripada cang Amalia. Itu sing ada ibu ci udah ci besung. Ibu ci cang muani cang bapak. Maksud sing ada cang mengeluhkan ci. Cang lo ci cang muani. Cing gue. Sing maksudnya. Ci. Celuluk ci. Eh, sing ada nak nyambatang ci cang sedang. Cang sabar ci cang ulung cang dah. Eh, cang sing ada ngortang ci marau. Ci udah ci besung orang gerubuk. Tengah ni ortang baca ci orang gerubuk tau kan cang ortang. Ah, uluk di pak le nenek. Marau sing gerubuk. Oh, itu gerubuk gumi di sing ci. Nyén aja ci ngortang. Nah. Nah, ci. Sebenarnya ngenyén-ngenyén gitu ci. Gumi gerubuk. Nah. Eh, kalian semua sibuk ndak? Tekep dong. Méh, pas aja nyajang. Cang, kita mesti ngerti. Kéto sing ngajak nak luh, pamanya sopan ngajak nak luh. Enggak. Halus nah. Enggak. Kamu sibuk nggak? Bawa pulpen nggak? Gitu cara. Oh, enggak. Bawa gitu ya, Bang. Tulis dong namanya nanti untuk di buku nikah. Gitu. Sing bisa sih ngerayu ya. Coba. Ané agak ke Indonesia, ané nasionalis. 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 Pantun, Bang, pantun, Bang. Pantun. Ané gitu. Nenek, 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 cakep. Gitu. Nenek, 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 nenek. Nenek, nenek, nenek. Sing gitu maksudnya. Buah mana? Buah durian cakep. Belinya di Kemenuh. Belinya Kemenuh. Tahu? Artinya? Tuh sih apa? Maksudnya gitu. Coba Bang mesaut ya. Jalan-jalan ke Surabaya. Ternyata jenang ci jelék cakep. Eh, berpantun. Maksudnya orang ci cakep. Masih ngéngkén. Yang penting orang cakep. Lah, mbah tine cin megena gamel ci. Cin gamel aja. Nih. Sekolah dong jang orang ini. Ada gena gamelan. Nah, cin gamelan jang eh. Nih minyak. Sekolah lah. Sekolah lagi. Kita maksud ci latihan nang ngene ci gamelan. Udah latihan nih gamel. Seko Pak Oles. Ini Pak Oles. Pasti cespleng. Ramuan Pak Oles pasti cespleng. Sama kenang, baru sih kemudian. Kopi. Gamel lah, bawa naik bang seni, naik. Seni gamel. Ding, kadang, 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 ding. Suang. Apa tempat gitu? Itu kan kesuang, kesuang tuh. Kesuang, kesuang. Kesuang, kesuang. Gentora. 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 Disingkat Gentora. Ngep. Ngep. Coba mengambil, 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 mengambil. Mengambil, mengambil. Coba mengambil, coba. Hitungin, coba hitungin. Cuma cara hitungin dong, buat mengambil orang pung, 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 pung. Wadah tangkau sih. Tiga lo, boy. Iya. Oh, jengigel nih. Nih, ada bang malu nih. Mencoba. Kan gua lo, Pak. Kamu, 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 kamu. Ah, jago main gerubuk ci sing awang. Ada keluarga kita udah ngomong tuh. Oh, sugih. Tang. Yang nunas ring segegong Sancita Karma Pala. Sanggar Pak Oles pasti cespleng. Sanggar cespleng tuh. Eh, bersaut sih. Para orang segegong Sancita Karma Pala. Wah, wah. Tapi masih yang gegong. Cespleng. Seken, hah? Ih, kamu tadi yang ngigel tuh ya? Ih, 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 gas. Bro. Kamu tadi kan yang ngigel kamu liku tuh kan? Kamu katanya dulu yang bantat itu ya? Waktu truna bantat sekali. Sekarang masih truna? Truni dia sekarang. Oh gitu. Oh iya ya. Ini, ini. Onden, ring sekaa gong padma candika karma. Napi wastan bener? Carmi kara padma. Carmi artinya mi. Awak ngomong. Carmi. Yen boy, ngomong sastra dini. Carmi, cara mi. Makanya tukang kendangnya geriting rambutnya. Carmi. Carmi, carma. Carma kulit. Sari. Carmi kara tangan. Tangan. Apa? Padma, Padma. Oh, Padma. Padma sana. Tunjung. Padma sana, Padma Sari. Makanya kulit tangan yang seperti tunjung. Belum lekong ini tuh. Awak ci adan, ada kedoang ci. Carmi Padma, Carmi Padma. Mana? Carmi kara Padma. Yang nas ring sekaa gong, Carmi kara Padma. Monas mana ledang. Nabuh. Kaya kene rasane wong urip. Totolan, totolan, Mas. Dadi bening bencana. No. Oh, no. Jauh ya, no. Ciri meletus. Covid melanda. Melanda jagat negara. Negara Jembrana. Jembrana. Pekutan Yembang. Cik, aku ada di sini, guys. Jonegoro. Hei! Hei, ha, hei, ha. Ini gamelan nyanyi. Aduh. Au, e, au, e, e, o, e, o, e. Reka wosong Nggak ada malu, Nay. Kong sing ngonyok, cong sing kengkeng. Sing kengkeng, cong sing kengkeng. Mine grubug. Oke, kawan. Ilmu paling. Susu. Susu. Yama. Penglembutan. Penglembutan. Susu. Penglembutan. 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 Penglebutan jenengné bongkek. Penglebutan jenengné bongkek. Penglebutan jenengné bongkek. Penglebutan jenengné bongkek. Kayang jit bakal cing lawang, sombong. Jangan salah, di siapa kibulné, Jan? Ngomong majikan. Ada, ada sih, di siapa kibulné, Jan? Apa kibul? Di siapa bandné, Jan? Kibul itu termasuk band apa sing? Sing. Apa di siapané paling jané? Kibul. Boleh. Apa? Buluné. Ada bulu. Coba jemak buluné. Méjan. Kan tepuk ingat. Méjan sing ada. Sing ada unduk. Eh, bobok, sing mungkin. Ci bobok, ci bobok. Adi bobok. Masa jemak aja buluné, Jan. Saya jemak aja. Sengir buluné. Jemak, ginian kuping mana, Jan. Sing. Buluné itu membunuh. Maksud sing kan? Kipi dah gitu. Cak ada goblok mati. Lewat di jalan goblok. Lede sing ada jalan. Orin jep atman ané ngilinin kuping. Engké. Orin mulai cang jep ngilinin kuping cang. Tuan. Ini dah. Sing, ini kadang. Raja maju. Jadi mau jajah hati, jadi sing nawang, nyén sing nawang gumi dini di Kemenuh. Kemenuh. Ampun, rekik. Nyén suling, suling. Suling gedé. Suling gedé, suling gedé. Kéngkén, kéngkén. Sabar, sabar, kéngkén. Hah? Lipi, lipi, lipi apa lindung? Jo, jo. Ah, kamu buat hoak itu. Ah, apa? Apa? Aduh, tunggal. Terus. Aduh, betara tiang di mani jadi. Oke. Nggih, ampun, uyah. Numadi bok ida dadi tuké. Beda, beda, beda. Bangpo. Dok itu, dok itu, ada kan, kan, bang yang melali, apa calon arang? Pel, jaleh, pel. Ini dong ada dikit, beda, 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 beda. Main aku, main aku. Kono alam si Bani. Ngiring, ngiring. Ke sana kamu, tuké. Eh, kemo, kemo, Rin, ke belakang, ke belakang, sudah di. Ampun, blow. Cak nu ngadén nepo nak kerauhan daripada aja nepo tuké. Iya, punya gedang berjalan, no. Ih. Apa, apa hilang, apa hilang, apa? Apa hilang? Cang ci hilang. Yang buka juga. Cang pingsan, dong. Cang berpikir ya dekat kan tuh, kita tuh, tuké pingsan. Pingsan tuké ini. Iya, sing. Aduh, ini tuh jangan sih, peci ini. Megang, megang. Aliak. Engké. Gak, gak, cuma gak. Eh, kalau ndak segitu, saya ndak berani ke sana, gak. Saya tuh meruduk tangga saya. Eh, tuké ini pernah terjatuh dia. Gedé, Bu. Yang serba dia tuké. Ah, niki pawangnya. Terus, Bapak Jokowi, silakan. Mana kamu, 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 kamu? Eh, udah dong, Pak Diang. Nak sing ada ngelah pelih nih, ore kamu. Nih panak tuké nih, sing tuké nih panak nih, nih. Morning, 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 morning. Kemo, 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 kemo. Ayo, udah main, udah main. Calon arang udah dituké kan sombong. Iya, iya, Bang Yang, Bang Yang. Ikut, ikut, Bang Yang. Ayo, udah main, udah main. Calon arang udah dituké kan sombong. Iya, iya, Bang Yang, Bang Yang. Ikut, ikut, Bang Yang. Iya, iya, margi, margi, margi. Nah, sing ada pelih ujang. Ujang. Ci ujang, jo. Kurang ajar lo ya. Tiga aja begini. Ingat, Cang. Bungut ke sambrang sebenarnya tuké. Nah, apa hubungan? Ali polon penyanyi. Apa hubungan tuké jak bungut ya? Ikané pidan cang kan ngoyong di betén, ulung lah tuké neked di bungut. Kelesengnya. Berarti tuké itu hebat. Ini hebat. Tuké yang ulung. Ih. Berubah tuké. Dadi tuké. Hei. Nah, nah, nah. Ci ngoyong di. Sing, ayo maksud cang tuké pang sing mai. Go borin cang. Bawa, bawa, bawa. Tuké borin cang berangkat, kemo bawa ke Belah Batu. Bawa, oke. Pun, Man, nggih, pun, nggih. Oh, bagus, Abri, itu aman. Bo tumpangang cang montor satu ke. Sana, sana, naik Yamaha ke Blahbatuh, oke. Bener, ci belengah, ci lebo sempan, gumi gerubuk, ci sepan-sepan, timbang main, beli ngaci orto. Liak! Nah, marilah kita ngundang liak sekarang. Mara berubah dadi toké. Nah. Toké itu duwé itu Betara dini. Wong, wong. Wah, ci ngomong. Ci orang ada dulu. Jero, jero toké. Nyén sebenarnya jero ngerauhan meriki. Oh, ngono kening nih. Sampun. On rekit sandikala. Nah, Bang, besik, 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 suling, serius, serius, suling gedean. Itu kan, kita dapat. Bin keten kupen nasi. Coba, nggih. Pegang, pegang. Bisa. Hah? Ini? Eh, nang kalih munyi suling, kalih. Terus, terus, terus. Sesungguhnya ketika dia datang, toké itu sudah berubah wujud menjadi apa yang kau takuti, Sembarang. Dia zaman. Keponakan. Sampun. Eh, ci nembung bondres tangan nih, bondres. Cici, jejoh ci ada. Anu, Bina sing bani. Ci anu ada, ada tuh. Apa? Sapor biang. Apa sapor biang? Kerja kan anu hidup sapor apa namanya? Fobia. Oh, fobia. Kén lelipi ci bani, kén toké ci jejeh. Ento cuma aja modal awak nih gedé nomor tato pemuyo sih mani. Ngomong aja. Apa karena setiap orang tuh memiliki ketakutan, ada sing ngonyang, bani patuh. Patuh nak ada nak bani ke Pura Dalem, ada nak sing. Cuma aja ada nak bani liwat sing, ada sing. Cuma aja ada aja masih nak berat aja. Biasa aja nak sih. Diju kaitan satuan sejak cang. Ringkel, aneh. Cang ngomong tentang ketakutan, setiap manusia memiliki ketakutan. Ada nak wani jalipi, cang sing nyah jalipi. Benar. Ada nak wani jatuké, cang sing bani jatuké. Benar. Benar sih, kan? Ada nak berat cuma aja bani jadi nasi. Nasi nyén bani. Ada nasi. Ada nasi bani, nasi. Yé. Ada. Tadi kenapa? Uran maya. Sing kemo. Cang sing bani jakurenan. Sing bani juga. Sing bani. Ih, yo itu sih ya. Ih. Cang sayang ya kurang dah. Sayang ya. Aku beli motor baru, kurang apa tahu? Weh, Ci, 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 Ci. Weh, Cang mau beli motor. Ini gedé dah. Terus apa? Motor di bapak. Apa di bapak? Eme, eme, eme. Eme uling idang ci boring cang eme. Eh, coba eme. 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 Eh, en, bukan Kenapa eme? Eme. Eme. Kau cuma cuma. Nih, nih, lu. Enggak. Ane beli motornya. Tahu ke mana? Cang beli motor. Bener, eme. Eme dong saya. Bener, eme mesti kuno dong. Betul, betul, ini betul. Kunoan. Oh, eme aja betul sih. Eh, eme tas sih mentul. Apa? Ini mumu. Ini mumu, eme. Eme, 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 betul. Si kuno kan? Oh, saya benar. Tuké, tuké. Jelas. Jauh ke besi. Kadung si ngundang liak ini, kadung si amah liak sesegege. Adi kelas gitu sih jadi Kok sepertinya Ci mendoakan cang. Sing mendoakan, sing. Sing mendoakan ada-ada dong. Enggak. Mengharap sekali. Sing aja, Ci, Ci, jakuran engken, sayang engken. Sayang, sayang memang sayang benar. Tapi bani sing jakuran. Engken. Karena istri itu adalah bagian dari tubuh kita. Asik. Ada cuma aja ini. Sugih tuh, Sing, sing, aja mubat karena pilek biasa. Benar kayaknya kurang gie. Bah, biasa, biar kan terus banyak raya ini. Puan itu banyak raya. Puan diculik. Oh, sekarang sama. Tahu. Oh. Ci jelema teka, ci burung, ci ban jadi pragina kita dia. Mun gitu panitiané, Pak, sengap, ampun nelpon Pak Topel, dia Pak Sokir, Pak ngigel di Culik, dan ampunang, Pak. Ngigel? Ngigel di Culik sing ilang maksudnya. Désa dan Culik, Yan. Itu panitiané, saya nanya, Jang, takut ilang dan Désa Culik, Pak. Nggih, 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 nggih. Pidan nika, nika di Galungané. Dija ngigel niki di dalem. Wah, don bisa. Adi ya? Bisa ngelangi, belum. Di dalem ngigel tuh. Di dalem. Pura dalem, pura dalem. Men ci jam kuda ka jumah? Cang jam 3.30 ka jumah. 3.30? Bisa jam 3. Masih jam 8 apa jumah? Tadi kita tadi. Terus milu. Sing oto masih. Mana gini kan? 3.30 ka jumah. Kang Wak, kok sing lah mobil, motor remek tegaan. Apa dia kata? Jalan kunci. Nih, jalan nih. Bebas, lah batu. Sing, nih. Buruan. Sing, apa dia? Gianyar. Sing, jalan apa dia? Jalan aspal. Oh, jalan aspal. Sing, ruwet ci bungut ci ngomong sih. Orang yang bener-bener jalan aspal berangkat, Bu. Ada jalan benyah, aku jalan jalan benyah, aku jalan aspal. Gianyar sing ada jalan benyah ya. Sing ada benyah, ada Tabanan, nggih. Hei, coba kali ke Tabanan, Pok. Ini pemerintahan Bupati cangé belen. Nggih. Semua jalan di hot mix. Ning nah. 90% jalan sudah. 90%? 90%, tinggal 10%. Benyah, benyah nih kuda. Nah, udah takonang tuh. Sing ada dari jumlah jalan yang rusak dulu 90%. Ada perbaikan. Perbaikan. Dan Gedung Mario tarang, Gedung Mario perbaikan. Perbaikan. Jalannya tarang, jalannya perbaikan. Nih, tarang kan lo ada di anu nih. Jalan apa namanya? Tegenungan. Tegenung tuh kan? Hah? Anjur tuh ya. Benar? Mau perbaikan nih. Masa? Cina, nah? Sing, nah, aja orang gitu. Orang kan ini ada di Tapi pura ci ané anyut tuh apa perbaikan? Ané banjir nih, Pura Beji ané memem tuh. Kadang nih mesti salah pemahaman. Pura Beji itu memang khusus tempat air, nak sengaja terkena mengjang. Nahang, nahang pura aja, cebang aja betul. Karena itu adalah simbol ketoyoan. Ketoyoan. Malah kucang biasa. Emang iya, nah? Tulis red, ke jumah jam 3.30. Jongkrak aja motoré. Ih, sing matiang malu motoré. Matiang aja motor. Kan mati motornya. Hah? Pelan gitu. Terus mencelak ke sini, mencelak. Hah? Ternyata megemok anunya. Apa? Kuri cai. Bé kuri, angkul-angkul. Angkul-angkul megemok. Hah? Ini kan caranya jadi. Yang apa kunci gitu? Takon, yang apa kunci gitu kan? Anu ngigelnya. Iya, Cang. Nggak umahnya. Cang. Udah, ke, takon. Yang apa takon, Cang, apa kunci? Buka, Cang, buka, Cang. Segera takon. Cang, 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 Cang. Iya, ngotot, Cang, sakit, nah. Apa kunci buka, Cang, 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 gitu. Pokoknya sejang, Cang, pada buka jumah. Hah? Jumah menular dia pintu, Cang, Cang, pas cek. Langsung ketok jam 2. Tek, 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 tek. Yén ci jumah biasa ngetok pintu. Usah. Bang, biasa ngetok pintu. Ya, mencelep bukan ketok pintu, yén ci jumah biasa ngetok pintu. Tadi sing? Langsung bisi pintu, mah. Kok ketok? Tidak kuburan, eh? Nah. Ketok pintu, eh? Ketok, ketok, dia. Tek, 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 kata. Buka pintunya, Ma, katanya. Mana dia? Kuburan saya. Wih, jeneng terkucit mama masih. Nah, mama kucit masih. Mana kata? Buka pintu, Ji. Enggak. Sedeman dia kriak. Senyum ya? Apa senyum? Enggak. Bujang beda, Ci. Bujang, enggak. Ya, kasar punya. Apa orang? Jeneng, Ci, biar dia, Ci, sebagai nang kene-kene, ya. Ci, kene-kene sama, sama aja tuh, kok. Bidan, mas, mas, aja, aja, jeblos, jadi diri. Ci, kene-kene, kene. Dan ini jeblos, boleh bayar, pulas. Ini ngomong gitu. Kurang, ya. Hei, tawang kurang kita bani, jangan mani, uliang, nih. Semani, Cang. Ci kepala rumah tangga, ci nak muani, yo. Bani, uliang. Semani. Adi sing? Cang, yang tano, ngomong. Gede itu di Bali, yo. Nasibnya pacung. Maksud ci ingin? Nyentana masih. Kunci wane kan? Oh, iya, cang masih lawanin tuh. Maksud ci ingin? Cewek kan. Ih, lemah, lemah, jiwa nyentana. Cewek kan? Ketaro sih, ulian sih, kemampuan dia. Main sing ketaro paling neket di Gianyar ya. Ketaro tuh pada lalang. Ketaro ketahuan bojog. Yang tahu aja kerane madan madu aja ulian sih doang ji. Madu aja. Ini muani. Sing mungkin. Tadi sing. Kok mati? Ada lo ulian. Sing mungkin. Pasti ulian. Sih, lebih keras aja. Nah, iya, mitrain, Cang. Mitrain kengken. Kengken. Iya, ya, Cang, akur. Ini aku ngajak matu harus akur. Oh, harus akur? Iya, gitu, no, istilah matu, Cang, sing nyambat matu tuh. Mana, Bang? Jani tuh, cino orang matu, Bu, kira nu. Mencingit. Sugra, Ratu, Betara. Oh, gitu? Bonyong Betara matu ancang linggih. Magelan, Nah, kalau pelajin, Bu, jani pelajin, Bu, dari lemo. Saja. Kengken nu gumin raga. Ajan. Ada di pasraman Windu Bajra. Oh. Ido, Ido. Ini apa saya ke sana? Ido, Ido. Begawan Windu Bajra. Windu Bajra di pasraman Basundari. Basundari. Ci, beli ngomong. Ah, jan. Itu kena Bumi, gerupuk. Bumi gerupuk. Apa ngranang? Apa? Liu, liak pas liweran. Liaké liu pas liweran. Gedang désané mau nyajak. Ngresta gumi. Nelo nesti nerang jano gelang. Kemudian tuh. Kemudian tuh. Asam urat. Nyawa rimrem jagat ri Basundari. Kéné nyén unduk gumi uling jam 11 raga jani ba setengah 4. Lan-lan pang sing jani suba nyaluk semangat. Ada. Setengah 4 sampun kebaosan. Jam 4? Jam 4. Jam 4 koné suba. Sampun. Batas suba nyem. Mirip suba. Oh, jiwa wau tengah pat. Jam 4. Jam setengah 4. Itu. Hah? Sepailan ngatur ayah. Serius nih. Jam 7 cak ke jumah, Gus. Sing, kadung cicing jam 7. Yén pengen cicing ke jumah, motor Yamaha baru apa? Pasio, sier. Yén makena paénggal ka jumah, pesu di dini, da belok kiri. Ijo. Benengang kajo. Wah, wah, ada pakai ambulan. Cocok, yén da cocok, cang. Cipas sing nglantas kasih gumi ci sing. Panggilan minakadi kawéntenan rakrian, piye sih rakrian? Ijo. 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 Begawan. Ijo Brahmana Windu Bajra. Pas metu Ida kada madan Siwa Gandu, nak kemah pemudané Ida? Mamitang lugra, titiang mamitang lugra.